Dziękować. A, Ach, to ruchy. człowiek z honorem. No to zginie niestety, no to zginie, no sam chciał. Pierwszy mieczowy duel. Źle. Czemu to się, on się nazywa Młyny? Jeszcze chwilę. A, ty, gnoju. No chodź tu, chodź tu. O! O! Sparowanie na kurwianie. O! Dobry jest. Ale nie na chwilę. O! Nie na długo. A się wywinął chłop. Se przypomniał, że nie żyje. I told you to stay below decks. I did as you asked. Kurwa, Only uparty Mills wąsiarz. there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Me. Then they can have you. O, Is that so? jaki Catch dobry us pan anyway. kapitan. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm. It's our only chance. I won't do it. Bo nie masz jaj. Then I will. All right. No, od razu mu jaja wyrosły, jak mu ostrzem poświecił. Ja znam takich. Frajer. Ale może to nie był jednak najlepszy pomysł. Co? Może to jednak nie był najlepszy pomysł. Później, tego samego dnia. We need those ropes secured. I told you this was On madness. yourself. Panie, dopóki nam się tu nie pojawiały wylory, to... Ale szklar. Komisarz. Co zrobić? Taki lunek. No tego na jachcie na jeziorze Śniardwie to nie robiłem, przyznam szczerze. I fale też jakieś mniejsze nie były. No. Leć pan, panie. Jak ten hop się nazywał? Kinło. O, Kinło. Ken. O, się zwalił. Żeby człowiek na tej pozycji napierdalał po pokładzie i sznury ciągał za przeproszeniem. Też to jest szczyt. Ale przynajmniej mu idzie. No. Człowiek ma strach. Aż się stopsyło. Go. Teraz te informacje co chciałem powiedzieć. Co chciałem powiedzieć, że jak skończymy Asasyna, bo teraz będziemy szli Asasynem głównie, chyba że coś się tam napatoczy, to wtedy się zabierzemy za to, co było niedokończone. I na razie za żadne nowości się nie chwytamy, bo za dużo jest tego. No właśnie. Nie do ogarnięcia. Trzeba dokończyć Black Opsa, trzeba dokończyć Medala, jeszcze z Multi trzeba tam zrobić jakieś filmiki przecież z tego jednego i z drugiego, bo to tak za dużo. A teraz Asasyna chcemy dać, żeby też pokazywać na bieżąco co najnowsze, no. A potem będziemy wracać. Co on tu robi? Na Mazurach też tak robiłem, to jest życie marynarza. Może nie dokładnie tak to wyglądało, ale... Pogoda też jakaś taka przyjaźniejsza była, ale... Tak właśnie to było, tak to było. No tak skacze jak... Patrz. Ale miał być rozwiąż żagiel, a nie żnij żagiel. To jest co innego. Aha, nie, bo w sensie opuścić, dobra. Jest to. Łe. A jest dodatkowe. Masz 30.
Jezu, Co jest? przycisłem B. Co to jest B? Ominąłem cutscene. Dlaczego? No już nie pomijaj. Weź ten palec z tego B. 72. Jakby to mieli nam przedstawiać dzień po dniu, to wstęp do tej gry by trwał kurna 3 3 dni gry. Ale widać, że spokój był. Chyba ta. Każe ten tam poweź, nie żyje. Ale ten się dzień 72, a ten Batony nie wpierdziela. ten- Jakie batony? Co to w ogóle jest? Batony. Dzień 72, ten chłop wygląda identycznie. Ubrania nie zmienił, ryj nie zarośnięty. Nie no, może ma dużo takich samych ubrań na zmianę i może się goli, nie? Może tak być. Jaki to kapitan? Gdzie powinien zmienić nazwa misji na spotkać się z frajerem na dziobie. Kapitan, któremu trzeba było grozić. Taki kapitan. Jak ci ludzie się go mają słuchać, przecież to jest burdel. Jeden wielki bajzel. To jest wejście. Tak. Tu jest dziobek. O. Kapitan. Make ready for No, our arrival, dopływamy. men. Arrival? I see no land, only this interminable fog. The goals tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Ja bym ptactwu nie wierzył mimo wszystko. Fokmaszt. Tak to było. Nie, fokmasztu na jachcie nie ma. To tak, Też takie kocie ruchy. to tak nie było. No ale animacja jest przepiękna. No. To faktycznie, bo jak od dwójki Assassin wyglądał potem praktycznie No tak identycznie, samo. oprócz malutkich zmian, to już jest spory postęp, naprawdę. I jeszcze względem wersji konsolowej też. Zresztą dodali obsługę DirectX 11, lepsze tekstury. Ciekawe, czy będzie hookplay. No chyba nie, Hookplate był w Istambule. No. Od tego, jak on się nazywał? Tazin. Tadzin. Tadzin. O, jest ląd. O, no, nareszcie. Tak? Myślałem, że gramy w Black Opsa. Trójkę. Tu taki wałku. Nowy świat. Ameryka. O proszę. Tak to się gra. Nie tam, dajcie spokój, tam Tivolty, Rocky. Nie, ja bym tu oglądał mimo wszystko. Ja też. Ale nie. No ja nie oglądam, bo teraz oglądam. No właśnie. O, zaraz zobaczymy, czy będzie chodziło normalnie, czy będzie kicha. Będzie 5 klatek. Ale no póki co chodzi normalnie. No. Boston Massachusetts. 1754. O, jedną klatkę się przy... Master Kenway. Yes. Dobrze, że suchy ląd, bo Charles Lee, sir. żygał od tej Pleasure to wody, make szczur your lądowy. acquaintance. I've been Ar, asked to ar, ar. introduce you to the city. No need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to Do the... karczmy, zaś będzie chlanie, łocie Are Boże. you by any chance John and Isabella? No, chodził? Bardzo pięknie. Masz względzie! Dobra, zostaw wąsacza. Zostaw wąsacza. Pa, śledzie. But he's yet to reach America, and I figured I might... Well, at least until he arrives. I thought... Muszę. Newcastle pledges more troops to counter the foreign men. I od razu się człowiek czuje, że żyje. Nie mogę zejść. Yes. Out with it. Forgive me, sir. No. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the order, I can Patrz. imagine no better mentor Ah. than yourself. Kind of you to say. Angielski But I świn. think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Złodziej! Ukradł jabłko. Mogę zabić? Nie, ostaw. Ale tak działa. Boston's Kundel. quite a lively Ja city. pierdzielę. There's all manner of things to see and do. Once you settle To in, nowość, I guess dosłownie it's time nowość. to No. walk the streets. Who knows W tą what grę się musicie każdy grać Amerykanom, jak chodzą po własnej bostońskiej ziemi, a tu dają takie... horses while you do that. brytyjskie skurwysyny. Znajdź szklar. A znam jednego osobiście bardzo porządny człowiek. A może tylko z kolorów. Nie wiadomo, a może tam jakieś tendencje się kryją pod tą, prawda, owczą skórą tam... Beczki. tam ten wilk drzemie. Ale poszedł na główkę. Ale nawet mu kapelusz nie spadł.
Klejony pewno. Albo gwózdkiem przybił. Dajcie mi tu wyjść. Dobrze, że bynajmniej umie pływać. No. To znaczy chyba w każdym... Nie w jedynce. W jedynce się wydaje. Nie szczekaj. A niech was ludzie This accursed city will be the death of me. You seem troubled, Typowy friend. brylosz. Jakie That's rej! because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was Zostałeś wrong. okradziony. The old Trudno. Vulcan file. Ja też. Though I've Nie raz. managed to restore what's mine, Nie dwa, I fear na its dwa. ruin. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin, please. O, Haytham Carey. panie! You must be new to Pan Boston. się nie bierz za książki. Pan ma dla ludzkości ważniejsze rzeczy do zrobienia. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. No to pewnie Look, będzie I'm not pierwszy sure pobok. if It's all Yeah. right, all right. Ponieważ to będzie jako If you have the główne. time, hurrah. If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll Dostaniemy find me batony. inside that general store over there. Well, that was interesting. Ta. A. Dwie strony almanachu, tom, tam 4 strony. Kup pałasz i pistolet. A? Nareszcie. Kup. Nie mam co sprzedać na razie. Zobaczymy jak tu będzie z uzbrojeniem. Bo, no na razie nie wiem. O! Nawet są statystyki tak ładnie ten podane. Zwykły miecz, to tak brzmi zwykło. O wiesz, masz zasięg, tamten, power. Wszystko bardzo ładnie, ten, szybkostrzelność. No i bardzo dobrze. Bardzo ładnie. Idź z Lee do tawerny. No tak, pójściem do tawerny bez pistoletu i szabli to kurna... O! Kunie powróciły. No. We Ostatnio ride były for the Brotherhoodzie. Green Dragon No. Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and Uż! Trochę Have you been kultury. told why it is I come Patrz, to masz Boston? stanięcie dęba na A. Master Birch said I should know only as Jezu, świnia. Aż się kuń poderwał. And have you had any luck with that? I, William Johnson, waits for us at the Green Dragon. Koń How well stanął. do you know him? Not well. Aż kuń He stanął. saw the orders No marked tak. and did Okej? not hesitate Może to mi się... come. Prove yourself loyal to our Ty cause, kombinujesz. and you may yet know our plans. Jeb! Nie męcz konia. Tylko jedź ładnie. I should like nothing more, sir. Ostatnio wszędzie konie, w Call of Duty nawet konie. Po betonie. Jak łazisz, babo? Już wywinął wiraż kuniem? Myślałem, że... Klaksonu nie masz w tym kuniu? Będzie w takiej jebutnie pod boki. Klakson. Siadanie. Welcome to Boston. Zobaczcie, musi ciuszyć. Gdzie mam iść? British Pixy idą. Czy was kiedyś tu zepchnę? A ty też jesteś British. I tak was kiedyś zepchnę. A, bo teraz sobie zepchnę. Nie! Zostaw, zostaw, bo se smrodu narobisz. Póki co to jest niepotrzebne. Dobry. Wódki! Karczmarzu! Lying, cheating, O, no ładnie go good son of a bitch. przywitała. Konie Perhaps we've come at a bad time. Jakie rej. A nie, to do tamtego. Don't be foolish, dearies. Please. Mogę wam podać coś do jedzenia? Kobieto, wódki dej! Something to eat? A drink, Kaszankę. perhaps? Może What do is it, picia. a bed you Tak, require? nocleg. We've Proszę already bardzo. let rooms here. Będziesz mieć spokoju. Oh, yes. Nie wiem o tym, ale widocznie tak. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your Chyba bags podejrzane. brought up. Jakie rej. Ostatnio w grach to same to są dziwne gery. ryje. Require anything further? A gdzie były ostatnie? Only dziwne? privacy. Call of Duty.